Biar leluasa kalau heeh. Makan rabuk Biar akarnya itu makan rabu katanya Si Woko. Dari Taiwan. Oh, yo Taiwan adoh ngono Taiwan. namanya itu pepaya Taiwan. Oh, Taiwan Taiwan, panjenengan yo adoh kana. Aku paham. Itu paham. Iki Halo semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sore dan bagaimana kabarnya semua saudara online doa terbaik pokoknya buat semua saudara online dimanapun berada ya dan sore ini aku mau ke tempat isi wakum lagi siwaku mumpuk kata nih mumpuk di kan uh... sawai Masiwan mumpuk kolonjono kalau kemarin mumpuk jagung ya saudara onenku dan aku mau ke sana dulu Pak Takim juga di sawah mumpuk ngerabuk lah pakai kotoran ayam Oke okay, kita samperin si dulu nanti kalau ada waktu sebelum ayah Takim pulang kita ke sawah eh tandalan sawah timur jalan tuh, eh, lumayan jauh juga sih Oke okay, kita ke tempat si wakum panas-panas sore-sore jam berapa ini ya jam 3 Oke okay, kita nyamperin si Wokum sore hari panas pol nah ke arah barat dan kita jalan kaki aja lewat rabasan sini ya saudara onanku nah angin angin biru awannya biru iki pohon kelapa nih hijau lah kayak ponaan ponaan pulang sekolah di jam tiga ya pulangnya lihat sudah capek dia pulangnya itu sore saudara onenku jadi pulang kayak gini tuh bes bes capek sepi nih nah ini aku lewat sini nah tuh si wakum repot nah ini habis ini habis dipacul pak majid kemarin dan kalau ini ternyata punya pak sabirin sudah ada jagungnya ini sudah segini aja nah tuh si wakum di sana kita terabas. Terabas Pak Jalan. Tak kira ya takim ternyata bukan. Nah. Halo halo. Nah. Tuh. Macul. Nah. Wo, iki i, iso liwat ndi iki? Oh, liwat no? sing kono. Sing ndi? Oh. Ya. Kene yo benak Oh, tapi alon-alon. Nah. Stream. Iya. Woh, iki hah, oh, ene anune iki. Ene dalane. Nah. Nih, kita lihat kepiting dulu, nih. Cuyu ini airnya lumayan jernih. Kalau pengen pipis, Abang <laughs> iseng ning kali. Aeh, <laughs> awas enggak dicokok cuyu iki kepiting iki. Nah. nih jalan kepiting <laughs> ini kepiting yang gak iso dimakan nih, bukan kepiting yang apa oh, gede bukan. Eh nah. kita blusuan lewat sini. Nah. Nah. Blusuan lewat Bismillah. Plus <lusuan> lewat kali. Nah. Oh. Walange uwakeh wa. Wah. Oh, kan, mas. Dipayang. Dipayang. oh, Nah, oke kita lihat si Wakum. Nah, ambil bibit apokat mau ditanam di sini. Nah, ini uh, apa? Walange oke. Ya, itu mencolot-mencolot. Nah, ini sudah dipacul. Nah, sik monggo tak gawe video ya joget ya sik. Iki monggo. Urangno iki video kok. Eh. Biasa. Biasa. Oh, biasa. Oh. <laughs> Halo, Bos. Nah, iki wet apa wae? Iki alpukat. Alpukat. Iki teh tapi duruk oh, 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 kan dadi oh, oh, alpukat sing enak. Mm Heeh, -hmm. calonne so, Coba so, anu nek kebahagiaan. Oh sip, iki abuh ga iki. Lo, apa? Ha. Payo. Okay, Payo ya. Lah, lari kaldu. Lari jenenge. Enak satu wet. Pira? Hmm. Rp45. Oh uh, toku, malkum, murah men. sing tuku Pak Marko diwae murah. Arek bonus. Entuk bonus. Jadi challenge. yang lisi wacom cuma 25.000 kok murah biasanya. Biasane 35. 65.50 sekitar samono wae. Terus sing golek Pak Marko. Murah. Heeh, bola flex. Bola flex. Heeh, murah wae sae Pak Kon Karo sapa nek ngomong ngono. Ya smaton uwo na ndungakno wae ge dikedhi. Oke, aku ngomong. Iki, terus iki pacul apa iki? Ya iki, gak gek kene kawan kuwe. Wo, terus? Jang ukur. Wo, kuwe mas sampe tuku pirang wit? Iki mang 8. 8. Oh, iku sudah ditanam itu. Apa kepisahan kok karek. Ditanam ditanam. Oh, iya. Jadine engko ana anu anune padha ora. Wah, to wadah, to wadah. Oke, kuwi didone sik ta abot. Oh, iya, heeh. Abot ora? taruh nah. sini dan iki calonne nanti buat lubang ah, sik ya, Wo. lubang ini. Engko diplacol, diwihi rabuk. Rabuk apa? Oh, nah, ini, dikasih rabuk srintil. Carane di sokne oh, nene. Sokne wis dolador. Hmm. Lah urung dibolongi wae. Ya dicampur sik lemah e. Wow. Oh, ben campur lemah e ben campur. Wow. Oh. Oh, ben cepet pecah. Nah, Nek ini. Netrine lemah teles. Cepet, mm -mm. cepet pecah. Nah, ini kotoran kambing, nah, caranya dapetan. ini belum dilubangi. Nanti dicampur ambek si pokok, Dicampur. Ya, pokok. ya. So, dicampur. Sik tak pacul sik. Nah, dipacul. Nah. Nih. So-so campur. Nih. Oh. Nah, di campur. campur. Lemai ben campur. Lemai biar tercampur rambek kotorane wedhus. Heeh. mangane ben. Mangane <laughs> mangan pupuk no, ya, oh, makan pupuk. Yo, makan pupuk. Nah. Sowe pupuk kemu. Biar nanti nah. gemuk jadi begini ya si wakum caranya nah, ya, caranya begini caranya hmm. oh. jadi sebelum digali dicampur sama serintil Yo. alias kotoran ya jadi ini kok dus dus pindu oh dua kali oh. pemaculan oh. pencangkulan dan kecampur tenan biar kecampur Yo. sungguhan nah, campur nah. dan cepat ah. wow. jadi pupuknya itu enggak satu neng dure tok ndak ya, ya. jadi campur sama ya. tanahnya ya, ben, anu. ben. roto ben roto campur lemah mm -mm. di lubang di di lubang nih ya. buat nah, lubang ya. nah ora lubang buaya <laughs> bukan lubang buaya nah, tapi lubang ini. buat ini ya. Nah. nah, Tata, enggak jeru jeruwe ya, Pak? Kok sak meneng, kok salah ditanam lemah sama. Wow, calonnya hmm. ditambahi hmm. pupuk lagi anu lemah pasir. Hmm. pasir. Nah. Ini dilaki. Nah, ininya okay, diilaki, dihilangkan ya, ya. plastike biar ope, akarnya ope. itu menyebar biar gemuk. Ya. Biar leluasa kalau heeh. kabeh. Biar ope. akarnya itu makan rabuk katanya si Wokom. Ya, cepat. Cepat jadi itu harus dibuang. plastiknya ah, biar bisa besar ah nah, es eh cuma ini, Hei, cuman ini rabok. rabu rabu apa nih telat bitte wow rabunya ada ini lagi ngembok pinociomangan wow, hewan embuk biar nggak oh, makan ya saudara onenku jadi pupuknya ada lagi tuh diambil si wokum bubuk bubuk pupuk dari kotoran ayam seperti yang itu kuning kuning itu itu kotoran ayam dan itu jagungnya juga sudah sudah apa namanya ini tumbuh nah jadi ini ya caranya si Wokom. serintil dulu dicampur sama pasirnya terus diolah alik diolah alik sampai merata dibuat lubang dikasih kotoran apa nah, ini, ini menceg mencegah embuk mencegah penyakit embuk mbuk yang ini. suka makan embuk ya, nyokot merang ini kan anu biasa yeah. Pijo. <simil> <hati> <simil> nah, nah, ini rabuk kotoran ya. ayam. Oh. Ya, ini mencegah hewan embuk ya, ya bahasa ya. Indonesia ini enggak tahu pokoke embuk bahasa. Gua wis agremoro. Hmm. Pokoke duwe embuk. Enggak mau datang hewan yang namanya ya, embuk bahasa Jawane, lek bahasa Indonesiane enggak tahu, oh, Saudara. Oh, embuk. Embuk. Ah, ini. Nah. Ini. Nah, ini kira rabuknya wis campur karo. Heeh, oh, oh, rabuknya ya. sudah campur sama oh. pasir alias lemai. Hmm, nah, nah ini. nah, jadi rabuknya itu dua kotoran ayam yo, sama yo. kotoran kambing ya, Wong. Kambing, ya, oke. Okay. Wis ngono tok. Wis ngene iki. Nah, sudah. Besok wis. Wah, ya sini ini iki, niki. iki. Wis sip. Sip nih carane nah. si wakum. nanam lemai, alpukatnya. Heeh. Hmm. Oh, Wambor. 1 2 3. Iki nah. mari eh? mari piro sampeyan? Hmm, sudah tiga Santai, kok momo ora mari sesuk. Aku disuruh ngiup sama n -n, si n -n. Nah, n -n. kita aku enggak nah. pakai sepatu tapi alon-alon. Wow, di diukur sik. Siji loro. Pak. mo. Noh. Oh, nah. ya, tujuh langkah ya ukurannya si Wokum. langkah dari pohon satunya ke pohon lainnya itu 7 jangkah. Nah, itu dibersihkan dulu kayak tadi ya, waw, prosesnya ya. sama. Loh. ini bekas kolonjo makane kambing ya. So nek wis bubuah. Nek dhewe patunan. Nah, nanti kalau sudah berbuah kena ke pensiunan masa nah. tua. Ya, nah, sok arek wis anu karek. Arek panen. Oh, karek arek panen udah udah. udah. Nah. Ini selot slot gede wite slot gembel. Nah. Ah. Jadi uh, semakin besar uh, pohonnya semakin nah, lebat buahnya. Ya, yeah, slot gembel. Selot nah, uh, slot oh, gembel, okay. slot yeah. lebat caranya ngono, caranya begitu ya nah. saudara akan nah ini dicangkul dulu, diilai. Seperti diilai, seh, rumputnya liar itu nah. dihilangkan dulu. Tunggu, jangan apokat. Nah, biar tidak mengganggu, nah. akarnya alpukat, jadi aku translate sedikit, demi sedikit ya. Iya Kalau nah. kemarin Pak Marcel itu tidak bisa translate. Oh, uh, Pak Marcel, ngomongnya cukup pede. Wah, uh, aku dua ya, tinggal bagian gen Apa ngomong, rap bagian-bian, Pak Marcel? Ini nah. ngomong, Bang terus <tuk> terus nah katanya si Wokum juga itu Pak Marcel tuh ngomongnya cepet jadi oh. si Wokum mau ngomong itu nggak bagian omong ya, kalau ini ki uangnya tapi lah kalau melawan Pak Marcel kita nggak bisa sempet ya. ngomong itu nggak bisa ngomongnya nggak bisa Ngomongnya nggak bisa nah cepet ya, ah. nah, ya, ya wawah. Wawah. terus his kayak his. tadi his Nah, dikasih ya. pupuk kandang serintil. Oh, Pak Marcel, nih, aku nandur, Pak Marcel ben ngun nandur negara London. Nah, nanti kalau Pak Marcel lihat nah, biar ikut, ikut papa ya. nanem alpukat di negara Londo di ya. negaranya sana ya, di negaranya. Heeh, carane Pak Marcel. Oh. Dirabuk uh, di di kompos srintil, di bukan good. kompas ya. Maaf ya kalau terkadang aku salah ngomong kompas. Ini kompos, pupuk kompos Kleru Kompos Lahiyo, <laughs> aku sih ngomong kleru kompas Oh iya, kompos Aslinya, nek, nek anu kompos Lahiyo Nek anu serintel Lah, uh, telanya telanya serintel Jenengnya oh. lewes gerupuk Pupuk kompos Lah, aku kapan kaya kleru nyebut nih kompas Wah oh, lah, kompas ini dige angin anu no, apa? Ini bangunan no. Oh, iya, geng mata angin oh, kain robok itu. Si aja paham kompas ya, kan iya. kadang itu kita mau ngomongi kompos, oh, iya. terus kleru. Kacet didik Kacet didi, kompos sampai kompas. Ya, ah, sama. Oh, ya begitulah lah. Maaf ya, oh, saudara onenku kadang itu lidahnya kesleo sedikit. Rapopo. apa Rapopo. Oke, biar si Wokum menyelesaikan ini dulu. Nah, ini nah. bisa campur. Bisa campur. Ya. So, way, bensa. So, mene -mene, nah. Sok wae ben sak sak mene-mene wae. Nah, sik kuwe di ya. Di sok wae ini so 2 kilo. Amin. Aduh, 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 aduh Nah. Ini sok campur, ada bu. Nah. Jadi caranya seperti tadi saudara nah. So. onenku. Oke. Okay. Ini lumayan lemas telas sih. Ala. Lemas telas sih. Sintilnya sedang cepet pecah. Uh, pasirnya pasir nggak kering oh, jadi agak basah lah no. jadi cepat pecah ya cepat no. tercampurnya juga nah, ini. ini. kalau mengair itu ya dari apa sungai-sungai deket sini saudara tuh yang tanya oke okay. ini anu. rada menggok-menggok Rodok miring. <laughs> rodok miring iki. Oh, oh. Bos si nyetek rodo. iki rodok ngantuk paling ora bereng e no, waya no. ini eh uh, dari sini lurus dari sini nah, kok mengkok. Ki malam seng nyetek ngantuk. Oh, oh. yang oh, nyetek oh. ini ngantuk jadinya mengkom. Okay, mengkok ora ngerti. Mengkok. Kok no, no, parane iso mubeng. <laughs> nanti oh. bisa mubeng oh. nah, ini dikasih lagi oh, ini. telek pitik ya wo oh, pitik ini Di, uh, ini kotoran ayam tapi yang sudah oh. lama jadi pasir ya wo ya, kotoran pitik sayur uh -uh, kotoran ayam sayur nah, tapi itu. yang sudah lama uh, ini buk gak gak, gak gue, seneng iya ratusan emboknya apa tuh bahasa Indonesia gue, nih wo Mbok sing sak mene krenduk-krenduk kuwe. Ah, kaya ular. Ah, ya, kaya ular kuwe. Kaya ular tapi uh, di dalam tanah ya, ya Allah. Tangan, si, si ngerusai, ojot, ojot, Mbok. Ah, di tanah. Sing ya, oyot-oyot. Yang rusak itu tumbuhan-tumbuhan itu kalau di sini embok tinggalnya kaya ular ya, bergerak ya. tapi tinggalnya di dalam ya. tanah. Padahal sing ngene iki embok hmm. ora kesa so, nyedul, nyedul ngene, nah. nyedul merang. Embok mati. Embok mati oh, enggak nyedul, seneng. Nyedul akhirnya di wei merang. Arep si kembar mulan, lebon nah. campurane srinde. Kalau campur lemah. Nah. Srinde wedhus sing nyunting Mama Sri. Nah, bagus <laughs> nah. nah, wes. Wes. Saangke miring koyo wit Oh, ora apa-apa, wong pokok e sa miring, susah. Susah pokok wong ramiring, oh, si miring, sing miring wit e bene. Bene miring. ne ne je carane iso ayot iki wis iki rabuk wis gedhe mangan rabuk wis ah, nanti akarnya yeah. biar istilahnya makan rabuk oh, oh. biar terus kenyang mangan, panganan terus tok ngowene ah, biar langsung cepat besar yeah. istilahnya rabuke eh, makanannya yeah. pohon itu terpenuhi gizinya ya yeah. po nah, ya gak tuku ah, rabuknya enggak beli rambut. dari kotoran wedhus e si Wokum, kambing e si Wokum, ayam eh, kotoran ayam diweki wong. Iya, diwe kerja. Di, dikasih wess. orang kerja. Tak njimok tak arepe Nah, asine lek gak duwe kanca yo tuku yo wae. Iki nggih ngerabok. Sawah jagonge wis ora tuku. Enggak beli tapi lek ora kenal kanca tuku yo wae. Wis gak oleh. Mm -mm. Pak Markom wong apik ngendi-ngendi. Api, nah, api. jadi api dikasih melas. Nah, jadi oh, semua kasihan sama si Wokom, dikasih ya, Mbak oh, Nah, aku bagus. Nah. Aku sok ning nang Dolan yang Rono. Nyawang Wokom yang rene cagen kopi. Lah, wis. Iro ketok. Ngene wong ngene. Wis ana wong Nah, nah, <laughs> nah kalau beda kalau orang yang acuh, tak acuh ah, itu, uh, gak dapat rezeki ah, katanya si wakum ini balonnya oke barang-barang ah, ratuku nah, ini kita apokat untuk bonusan wakil 35 ponuku selapik nah, bonusannya berarti 10 nah, yuk lukwih uh, lumayan 10, peng wakulu pira wulung puluh hewu lagi mah aku tak kajugi doi pakum apokat wes ini, raksasa apokat ini, wes Wena, Wes biasa niki 35 karo kowe. Wes wae wes oke aku. Jadi beli 8 harusnya 35 jadi dapat kortingan ya, 80. Bener, ya yo ngonoe omonge omonge yo mandek lho. Dicelok wes kene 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 million. Million sing calon sak ya lali yo. Okay. Alligator. Apa kuwi? Alligator. Apa Markus? Man oh Markus alligator loh kan. <laughs> Aku ya aran. Aku yo lali. Pokoke opo Markus opo alligator Allah mbuh. Jenenge oke pokoke sing gedal bukate wae. Markus. Markus. Oh Markus. Yo saiki rono. Iyo rono kae. Rono. Iki mau wis maempurung. Wah, wes gedal ki Mang. Aku mangan jangan tes. Padha lha rono. Wah, oh, aku vitamin aja nah, vitamin yo, jangan hati, kates. Hati. Nah, Jalanya angel. Iya, iya ya, hati-hati karena yo, terkadang yo, itu anaknya kalau lonjono lincip ya, saudara online. Oke, kita mengikuti si wakum dari belakang saja. Nah, ini sudah satu, dua, tiga, empat ya, wo empat berarti nanti emang delapan sini juga empat ini jaraknya ke sini tuh tujuh mang ya wo ya, tujuh. pitong langkah yo, tujuh ya, Nah itu uh, sekarang ini soalnya becek ya saudara anakku Loncat ya. Nah Aduh ngos-ngosan untuk si wakum Nah ini masih ada empat Nah Tuh semangat Dan ini lihat Ini jagungnya si wakum Sudah tumbuh Nih Kalau ayah takim aku nanti mau ke sana lihat Nah Iki umur pirang dina ta, Wo? Ya, tukulnya sampai sa, sampai saat oh. nunuk kuwi. lima 5 5. hari oh, berarti Aa. bener. Aku pas ning sawah lima hari ya. tapi urung dirabuk ya, lima kae. hari baru tukul. Nah, jadi ta, uh, dulu itu ini belum dirabuk, itu masih umur habis tanam kan, ya. baru dirabuk terus ini umur lima hari ya saudara onlineku jadi beda cara kemarin sama ayah sakit. Hmm. Nah. Nah, ini wa ontong na rabuknya ini. Ini, Wimbuk, nah. ini merusak. Merusak oyot. Nah, ini rusak oyot. Nah, in, hey, ini saudara online namanya embok itu ini. Iki gak ketopora. Ora. Ora uh. ku nggur mangan oyot-oyot ngono Nah, ini namanya hewan embok. Ih, kri. Nah, iki <laughs> nek gede sak jempolan. Wo, kalau besar sampai satu jempolan wa. ana sarwi wit cilikane iki cilikane ini oh, namanya embuk tak wehi rabok iki bi kandang pitik makanya dikasihkan kan oh, anu kandang agar. ayam itu enggak mau makan enggak mau makan oh ya, mau makan iki berarti anak wa e. nah, oh, iya kuwi anake nah ini adalah hewan embuk eh teblok nah iki diteleki iki Waduh, nah itu yang memakan Uh, buah-buahan yang nggak bisa berbuah itu ya embok ya makanya mbok. di kasih pupuk ayam eh pupuk oh, oh bener telek biar nggak Ngerusak merusak tanaman yuk, orang -orang. nah jadi nah. caranya seperti tadi serindelnya oke serindelnya satu karung serindelnya satu karung jadi setiap pohon satu, satu karung, karung. Oke. Wah. Nah, Iki winih apa wae? Winih kates. Winih kate, yeah. kates. Eh? Kates sapa wae? Kates sapa? Taiwan. Kates Taiwan. Sing rong tong tong Di sini tuh yang paling enak kates Taiwan. Padahal lombok apa, Pak? Kates Taiwan. Oh, iya Taiwan adoh ngono <laughs> <lho. laughs> Yo jenenge yo Taiwan. Oh, oh. namanya itu oh, pepaya Taiwan. Oh, Taiwan menene <laughs> Taiwan menjo adoh no. Aku paham. Man, <laughs> paham. Oh. Toh, iki, yeah. mang iki mang pira wae? Iki mang 30. Kok larang malah? Ora, 30 biji. Wah, wow, tak kira 30. Telong... Satune pira? Nah, kartu tengah. 1.500. Nah, kartu tengah. Ini tengah. Di Taiwan asli. Asli Taiwan oh, iki engko sampeyan saleh di kana no, sanding-sandingi. No, sang so, wow. nah, oh, ngono kuwi kok. Tawahi kates. Jadine avokado tujuane regane iki didol esok iki entek avokado yo lakas Nah, jadi cepet itu... ya ku pirang sasi berapa ya, bulan? dua tolong saw noh bulan ya telung, tiga bulan lekas kembang oh, Tiga 3 bulan nah, baru kembang enggak, lima bulan limang, limang sasi baru pentil baru pentil bulan, baru etek Arep diwecili. Ya. ya ngap manut. Oh, sedengan. Oh, ah. nek wis anta. Oh, ba uh, apa, lima bulan piwo. Ah. Oh, uh. oh. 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 wow. 5 bulan baru panen. Oh, nek nemulan baru. Nggo. Wo 6 bulan sing baru unduk. Heeh. Wah, iki bulan ya terawang jelek kadhe kedhe. Oh, 5 bulan ah. itu masih. Belum urung tuwe. Oh, uh. iki terawang wis 6 bulan wis karek tra ngilang-ilinge -ngil momoser. Pengen. Pengen di. Jangan. jangan wis kena dipanen panen eh, no. berapa di 30 biji 30 biji kakane aku kepinggo diweyanono sok pang ya mau nang sawah ngono randu-randu rand, ah, yeah. nah, jadi ora nah, di... gak cuma orang tak uh, orang saja bawa panenan ah, ah, Koso manggo kanes bawa pepaya kowo telo singkong kowo pisang nek wong tani Nah dadi dari sawah itu juga bawa lombok runtul-runtul wong tani runtul-runtul kowe tekae bojone ndewulih kateh laru klane kateh perang gowo lah. Perang gowo. Heeh ngakune ngene iki. Carane opoe ugel. Pokoke oke heeh. Makane nonggah uleh. Pokoke tandang panggah panen. Lah pokoke tangane yo. Ora panen. Ora panen ora nduwe tanduran paling mung wong nyawang ne wong. Wis ora mangkane nyawang wong yo nek duwe. Nek gak duwe, bangel. Iyo nandur dhewe. Nah, malah nandur ngono jumlah semangka, ora ngono-ngono kowe yo, karo kanca-kanca yo duwe, duwe lah taun semangka merah gak tukar. Oke, dadi ben kancane biar temannya yang kita menikmati hasil panennya yo, monggo. Soale gak duwe nomo, gak semangka tak gak cak wae kates. Oke, sip. Iya, tepeng dhe, begtenan ngonoan. Oke, wis dilanjut wae kerja wae. Oke. Oke, okay. hey. istirahat sejenak, ya, wo? Oh, iya. Lanjut, habis sini lanjut lagi, ke C, pira, wo? C4. C, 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 L, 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 P, Songo, wo? Songo, Duren. Oh, Duren? Oh. Duren, pira, wo? Ini, Durennya, Datu. Jadi, lepasin, no, Ra rokoknya, Raisa, no. Nah. Surane yeah. pira iki, Mang? Iki Mang murah iki, Mang, salewe. Kok murah men? Alah, iki Mang ngaro anu layu. Anu kepanasan, aku Mang keturun oh, Berarti iki Mang murah meriah. Oh, murah meriah iki Mang, no kom... uh, 2 taun sudah lekas panen. Oh, kompose kandelono. Ha, pokoke kompose dipertebal. Oke, dilanjut po? Nah, ini aku mau, ini tadi si bokom, dapat apa iki, embok yang gede. Nah, ini tadi yang besar aku geli ya, saudara onanku. Dan ini tuh yang besar, dia lihat. Dia itu menggali tanah. Nah, ini yang besar. Nah, ini namanya embok. Saya tak cuti ya, Mbak. Kali aku gila. Wedi. Nah. nah, ini namanya embok. Nah, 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 aku tidak dicakot tapi nggak nyakot. Tapi uh, geli. Dia itu nih, lihat. Ini melubangi masuk ke dalam dan ini merusak tanaman buah kayak gitu nggak bisa berbuah itu ya hewan ini embok dia kalau gini kayak tidak berdaya ya tapi dia, hehehe, dia dia ya dia makannya itunya wes masuk masuk nah, nah jadi si Woku melanjutkan wes aku pul oh. hey. <laughs> Aku aku mulai ya, Pak ya. Oh, ya. Ya, ya. Sampe nek jangan ke atas mampir, oh. oh ya, ya. Uh, uh, uh. Tak sawah dilut. Ya, ya, ya. Oke, assalamualaikum well, salam. Nah, biar melanjutkan si Wakum kita pulang lewat sini. Astagfirullah. Nah. Oh, enak, kantes, oh. <hih> Loh, kates itu bergisi, sik. Jalani angel saudara. <hati> Aduh. Jalannya sulit, jalannya sulit. Mbah Hamid, buyute butune liwat sih. <hati> nah, jadinya kita jegur. Nah, untung nggak basah, cuma kepleset. Hmm. Dan ini tuh kolam ikan punya orang. Nah, itu ada ikannya itu. Punya eh uh, punya ayah Mbak Sofi. Hmm. Ini kolam ikan ya. Nah, dan itu Pak Majid ngejek. Tapi nanti diluri, nggak tahu jadi nanti habis di pacul kalau ini tidak diluku ini orang diluku ya sama pacul ya Pak Majid ya nah lah terus ulurnya jagung kapan wow berarti cuma di di apa aku oh, oh, nah ini cuma di gejek di lubangnya aja sama Pak Majid besok pagi di uluri begitu ya saudara onenku Oke ini, jadi dilubangi sekarang. Besok tinggal ulur. Biar nggak kepanasan. besok. Kepanasan besok. Kepanasan. Mm -mm. Oke sudah panas ini aku langsung buat-buat ke sawah ya. tandalan ya. Nanti lihat ayah takim lagi ngapain sebentar. Oke kita lanjut lagi ke sawah ya, ayah takim. Aduh staf, staf, staf.